¿Quién puede replicar el sonido de las copas? Se ve confiado. Sabe que no lo logró. Se tomó un tiempo para pensar. Tiene buen oído, lo logró. Se tiene fe. Pensó que lo había logrado. Estaba practicando. La práctica no le sirvió. 2000 años más tarde. Casi daña las copas. No sabe qué está pasando.